Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Siũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ wa katatũ wa matukũ 12 mwei wa katano mwakanĩ wa 2021. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya wa maũvoo, na ĩndĩ wenda kũneena naitũ ĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Twitter, @MũtongoiTVKE. Watũma tweet yaku vau nĩngwĩtha ndimĩsoma. Facebook nĩ Mũtongoi TV, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nayo nĩ 23915, 23915. Na yu ũmũnthĩ nĩenda mũsyaĩĩsya ũndavye kona ĩla wĩ mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩ mbua. Mbua nĩvikie vala wĩ we mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Nĩna nĩtũkwĩsĩla 23915. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũtambany'e nginya mũthya wa maũvoo. Twambĩĩe kũya kauntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ 21 kuma Mwingĩ nĩmekĩwa mbĩnĩ nĩ volisi ĩtina wa kũtũla mĩao ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Na ĩndĩ o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũkũelesya nĩ kana mũnini wa OCPD wa Mwingĩ, Nicholas Mũtũa, nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kũatĩĩa myamũlo ya kũkitana na corona. Andũ 21 kuma sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakwatiwe ĩtina wa kũlea kũatĩĩa myamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũkitana na mũimũ wa corona. Andũ aa 21 monthe nĩmakwatiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ vakuvĩ na kĩpetro kya mauta kya Osa Vinya. Akwĩkĩĩthya ndeto ino, mũnini wa OCPD Mwingĩ ya Katĩ Nicholas Mũtũa nĩwasya kana 21 aa nĩmovikwa kotinĩ suo. Mũtũa nĩwakũlya ene nthĩ maendee kwĩsũvĩana na ĩkua yĩĩ kwĩsĩla kũatĩĩa myamũlo ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ. O ĩngĩ nĩwasya kana nĩmakwosewa ĩtambya ya kĩ-mĩao ala mokwatĩkana matakwatĩĩa mĩtalatala ĩno. Ngalĩko sya sivitalĩ nayo nĩ kana andũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 no maendee kũtonywa sindano wa kwĩsũvĩana na ĩkua ya corona. Mimi ile ya kudunga watoto. Nikidunga na wanasikianga hiyo. Mbee wa andũ 1000 kuma mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ nĩmavikĩĩte kũtonywa sindano ũũ. Mũũngamĩi wa ĩseso yĩĩ sivitalĩnĩ ũũ, Geoffrey Mũthui, nĩwasya kana sivitalĩ ũũ wakwatie sindano sya mbee sya AstraZeneca 1000 matukũ 22 mwei wa katatũ. Sindano ingĩ 800 syĩna ndawa ĩĩ nĩsinanenganie mwei wa kana, o vala ekali ma Mwingĩ maendee kwĩyumĩlya makwate sindano ũũ. Kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Ekali ma isio kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmetaana na kĩko kĩla kĩthĩĩtwe kĩmanyamaasya kwa ĩvinda ĩasa. Ene nthĩ aa yu measya me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau ala meumanasya kana ala meũkanasya na kĩko. Daniel Mwongela na kĩĩo kya ene nthĩ ma Masakũ. Ya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla kwa kanzũ nĩ kenda kũveta kĩko kĩla kyusũĩte mavivanĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩna mũuke mũthũku na kũmathũkĩsya wĩa woo. Na andũ mayesĩla o vaa matutatuta, matũngĩa mavuti na tamakũlya, matwĩa ngalĩ ii mauta. Na nĩ mbanangĩku syĩ ngara, ntamakũlya kwani ĩloli koyo yĩmwe, matwĩa no meũmanya ngewa ĩsu. Ĩ, ithyĩ tũi na thĩna. Tyo wene o vala tũilyĩ twĩ na thĩna kweli. Ĩ. Yu ithyĩ tũtindaa vaa, andũ ma license mokĩte mathiũũkĩte masyĩtye kana twĩw'ĩte license. Yu ĩ, twaĩva license ĩ, tũyaĩle ũthũkũmwa. Twĩkũlya ngavana asi tũsyaĩĩsya wĩse kwĩthĩa ona no tũũthũkũmĩa kũndũ kũtheu tũkonaa ĩ, twaumya, twaĩva license, i mbesa ithũkũmaa ata? Yu kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mewetaa kana kĩko kyu kĩinesa ũvetwa, na melasimĩka kwĩtha maikala vaasa na mawĩa moo, na yu ũtandĩthya woo ũendee na kũoleka, vala meelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmaisya nũndũ nĩmaĩvaa koti. Kĩngĩ yu nĩ mavuti aa. Tĩyĩkalĩkyaa vaa nũndũ wa myenya. Yu ta myenya ĩvĩtĩte mbaka kũũ yolũ, na tĩyĩ ũndũ ũla tĩtonya kwĩka. Na tatavany'a, maitwoseaa atũa. Kwoou tĩyĩũkũlya andũ aa matũshungulĩkĩle nũndũ wa maisha maitũ na kwĩna kolona. Yu kwĩna kolona, vaa wĩa waetie thĩna ũkethĩa kwa mũthenya ũtonũkaa silingi 100. Yu mbesa isu nosyo ũkesa kũĩva license ii, no ĩya, no yĩva nyũmba, no yĩva yaku ya ũkoma, no yĩĩthya syana syaku. Yu thĩna ũla mũthenetye ũsu tĩishungulĩkĩwe ĩ kanzũ tafadhali. O na kũtw'ĩka nthĩ yonthe nĩyĩendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ nũndũ wa ũwau wa korona, yu ene nthĩ aa meelesya kana makũnwa nĩ metho na mawau ala mokanaa na kĩko, na meelesya kana mawĩa moo maendee na ũthũka kũikya o na kũituka nũndũ wa kĩko kĩĩ kĩla kĩtanesa ũvetwa. Kĩndũ kya mbee, kuma twoka vaa silikalĩ, kanzũ yitũ ndyaatũtutĩa kĩwanza na nĩtũũta lĩu. Yu nĩtwĩthaa na challenge ta ĩvinda ĩla kwĩ sua, ĩla kwaũlũka kĩtoo. Sometimes nĩwĩthĩawa wĩna customer ũilye mesanĩ, saa ila ũkũya, kĩtoo kĩyũlũka, yu ũyĩthĩa lĩu ũsu wake nĩwetha wĩ contaminated. Kũu ndyĩsĩ maloli nĩ va maendete. Kwoou silikalĩ ndĩsisye tũtũnganĩsye maloli wĩthĩe nĩmatũvetangĩa kĩko ĩkyo kĩngĩ kĩetee maũwau. Ĩ. Yu twĩĩka ata? Yu kanzũ yĩitũshungulĩkĩle na itwĩw'ĩa tei, na Mũtũa nĩtĩmũkũlya. Andũ ma saluni ona maĩle ũka manengetwe o kaindo maketethya. Ĩndĩ toomĩiwe, toomĩwa vyũ na takomana nake itwĩa nũũ nũũtũnenga, nũũ nũũtũshungulĩkĩla. Lakini vai ũndũ aaĩsa ĩka, kwoou ithyĩ andũ ma saluni tĩavinyĩĩe vyũ, vyũ, vyũ kabisa na andũ ma inyosi. Vailyĩ ũu yu. Kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Nĩ wĩkwatyo witũ kana ene nthĩ asu nĩmakwĩthĩwa maithĩnĩkĩwa. Tũtiane na livoti ĩsu na twĩkwata livoti ĩngĩ vala makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩmevĩta kũsikata silikalĩ kumana na womboangi wa nyũmba sya ene nthĩ ũla ũendee isionĩ kĩvathũkany'o nthĩ yitũ ya Kenya. Ene nthĩ ala makũnĩkĩte mũno nĩ kuma isionĩ sya Kibera kana Kibra kũya kauntinĩ ya Ilovi, Mishomoroni kũya Mombasa, Kibos katĩkatĩ wa isio ingĩ. All demolitions mostly occur at night and are a response to well-stipulated court orders that either stay the demolitions or issue a certificate of urgency. These responses are clear indications of contempt and disrespect by the government. This blatant disrespect for the law sets foundations for bad precedents for future cases and paves way to continuous human rights violations. Hizo vitu zinazovunjwa kama ya Kilifi sasa tunaona is a private property kwa sababu ya tajiri fulani ambayo wanashirikiana, kesho atawapatia bilioni 1 ya wanunue nayo Wakenya wapige kura kwa referendum. Railway is a government institution. So wanakaa ndani kwa ndani, hawajali maslahi ya mwananchi wa Kenya. Wameona nchi imekuwa ya the few individuals, watarun Kenya vile wanavyotaka. Hiyo ndio sababu ya hizo eviction ambayo inafanyika usiku na inasimamiwa na mapolisi. Twĩtiana na makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Ilovi, tũkwate livoti o ĩngĩ ĩkũkonia makundi ma kũtetea ene nthĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala maumya wĩtano kwa silikalĩ ĩvetange mwĩao wa kũekea ala movetwe yela kana power of mercy. Kwĩanana na makundi aa, nĩ kana ĩtambya ya kũekea andũ asu nĩtonya kwothoothea ũvungũlu wa mũuo vaa nthĩ itũ ya Kenya, o vamwe na ũmamai. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ. Makundi aa ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvunzya komitii yĩ mwanya ya kũnengane ũekeo kwĩ amwe ma avungwa, maiweta ta ĩte na amemba ala maĩlĩte kũmũkony'a mwene nthĩ, na ĩngĩ ta vate na ũmĩlu wa ala makũekewa. Maineena ĩtina wa nzama ĩsu ya Power of Mercy ĩla yatwaiwa vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩmakũweta kana kũekewa kwa avungwa ta yĩte ĩtambya yaĩle, maiweta kana nĩ kwongela syĩko sitaĩle ndũanĩ. Na mtu akawa pardoned, hata kama akawa pardoned, lakini hakuna better integration. Still hakuna kitu wamefanya, kwa sababu atakuja tena kurevenge, atakuja tena kufanya ile ile kitu alikuwa amefanya, alafu arudi huko. Lakini kile inahofia zaidi ni hawa watu wa serikali wanasema ati wazee wakilawiti mtoto ama akibaka mtoto, aachiliwe arudi. Anarudi tena kubaka mtoto ama arudi kufanya nini? Alafu wakati wanawacha watu, wana pardon watu, mtu hawezi kuwa pardon na hujaongea na victim. Mpaka victim pia aitwe ili amsamehe, kwa sababu msamaha ina O ĩngĩ, makundi aa ma kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmekũweta kana kamitii ĩno yĩ mwanya ta yaĩlĩte kũvunzwa na kũseũvw'a ĩngĩ kwa kwĩthĩwa ndĩna andũ maĩlĩte. Sisi kama mashirika ya kijamii tuna wasiwasi mkubwa kwamba hii task force imehusisha watu wa serikali peke yake, serikali peke yake, ambayo labda kidogo tutasema ni tume ya haki za binadamu, lakini tume hiyo pia ni tume ya serikali. Tuko na wasiwasi mkubwa. Kwa nini kamati ya msamaha? Kenya tumetoka mbali sana na tukahakikisha jambo lolote linalofanywa katika hii nchi liwe linahusisha watu wote, liwe linahusisha sekta zote. Leo hii hatuelewi kwa nini task force hii iko na watu wa serikali peke yake. Na tuna Maineena kĩkalonĩ kya kumya mawoni ma ũthũkũmi kwĩ nzama ĩĩ vaa Mombasa, makundi aa nĩmakũweta ta kwaĩlĩte kũtwaĩwa wĩw'anĩthyo katĩ wa avungwa asu maekewa kwĩ ene nthĩ kwĩvathana na kũũmĩw'a masyoka. O ĩngĩ nĩmakũweta kamitii nini ta syaĩlĩte kũseũvw'a nthĩnĩ wa kĩla yela nĩkwĩthĩwa nĩmo mesĩ andũ ala maĩlĩte kũnengwa ũekeo. Lydia Muriuki nĩ CEO nthĩnĩ wa nzama ya kũnengane ũtai kwĩ komitii ĩĩ ya kũnengane ũekeo kwĩ avungwa kana Power of Mercy. Ayelesya kana nĩ kana kũseũvya mĩao nthĩnĩ wa silikalĩ ta manengae ene nthĩ ĩvuso ya mwanya nĩ kana kumya mawoni moo. Niseme sisi tuko Mombasa siku ya leo kama jopo kazi iliteuliwa na Hon Attorney General Septemba mwaka jana, na tumekuja kama vile katiba yaamuru kwamba wakati wataka kutengeneza policy ama kubadilisha sheria ama kuunda sheria mpya, lazima urudi kwa mwananchi ndiye aseme yake. Tuko hapa Mombasa, tumeenda kaunti zingine nyingi sana. This is county number 22. Na sababu twakuja hapa ni tusikize yale mwasema na yale wengine wamesema, ndio itusaidie katika assignment ile tuko naye kubwa ya kutengeneza sheria na pia policy yetu ya mercy or pardon. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Angelina Mose nĩwe ũkũtũtwaa ũthyũmũonĩ na livoti ĩsu yake yĩ mwanya. Na ĩndĩ nĩũkũlĩtye we mwendwa mũsyaĩĩsya kona ĩla wĩ kana vandũ vala wĩ, mbua nĩvikie mũno mũno ĩthembe taitũ ya Ũkamba. Neena naitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915. Neka nĩsome maũtũmani elĩ nĩ kenda ĩsethĩa twaĩ ũthyũmũonĩ. Ũno yasya nĩ Ann kutoka Kibwezi, kwa chai hakuna mvua. Kĩsionĩ kya kwa chai nĩ kũya Kibwezi, yasya ku ngalĩko ĩsu kũyĩ mbua. Pamoja Erastus kuka wa sukari nĩ mũtongoi Pato wa Muani sana. Mitambo yĩ sawa tena sana na maũvoo mambikĩte kwa nzĩa mbaĩlu. Pato, ngalĩko ĩsu kwĩ mbua we. Mũtongoi TV vilingi wa maũvoo ũkĩte nesa, Athi River nĩ Kaloki Nzangi kana nĩ Mbuchari Athi River. Athi River nĩkuie mũtongoi Pato, na ĩndĩ wa mũthya, kanĩsome ũyasya nĩ hai nĩ Karo nikiwa Athi River, niko locked kabisa. Endeeai kũtũma motũmani menyu, nĩngwĩtha ndimasoma ndanamba ũmina vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Pochi la Biashara ni njia mpya ya kupokea malipo ya biashara inayokuwezesha kutenganisha pesa za kibinafsi na pesa za biashara kwenye laini yako ya M-Pesa. Jiandikishe leo kwa kupiga *334#, kutumia laini yako ya M-Pesa. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes. Ndweke nĩye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsa mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyendie thĩna wakwata nĩ thĩna, simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya mali. Owa, na nĩ mali yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'e mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya mali yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Vai mũndũ wĩmaa akethe vathei. O yu twĩ nĩtwavika ĩla ĩsaa ya thi mũũndanĩ, tũkaneene na mũĩmi nĩ kenda tũĩme. Spinach mĩkĩa mbokanĩ ĩngĩ, labda sukuma, labda o vala vangĩ weekĩa. Ĩ mboka nĩseũvanga ũkethĩa nĩ ta yetha yĩ mbololo, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mbua nayo nĩyaekie kua ta tene. Ũisisya kondua, ũndũ mũũnda waku ũilyĩ. No kaisya kĩw'ũ kwa ngelekany'o ĩla ũũngamĩte ũu kondua ya vaa yĩilyĩ ata. Nĩtũkũendeea kwĩkwatya mbemba na mboso ta tene. Nĩũĩte, kũu nĩũĩte mũũnda kwa ũĩmi wa mbemba. Ĩĩ, ũĩminĩ wa mbemba. Nĩũĩte mũtoka. Ĩĩ, kwĩsĩla ũĩminĩ wa mbemba. We. Na nĩnzomethasya syana kwĩsĩla mbembanĩ. Mavanda elĩ, atatũ mokĩte, nĩnthani na ngalĩ yakwa. Wow. Ĩĩ, na nũmĩkwata nũndũ nĩona wĩ mũĩmi. Nĩnaĩle, naĩle, naĩle. Malĩu ala angĩ nĩmekaa nesa Ũkamba, kũĩthya indo kĩũtandĩthya kwĩ vaita. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya hajajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwĩthĩwa na mamutha ma mwanya ti wonany'o wa kana ndwĩka nesa. Yu mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Gloria Mũtanu, na ũla wĩthĩawa na thĩna wa kĩkonde kana albino kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩwaendee na kũtanĩa maũsũngĩo make maseo ma mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 kana KCSE ma mwaka mũthelu, vala ũnakwatie grade ya A ĩmbumye. Mũtanu, na ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa eĩtu wa Moi Girls, aineena na Mũtongoi TV, nĩwaeleisye ũtanu wake na amatũngĩa asyai make mũvea o vamwe na alimũ. Onesimus Kyalo na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Mũkaawanĩ mũnene wa Parkside Villa va mũsyĩnĩ wa Kitui, ũũ nĩw'o maũndũ meilye. Ĩtina wa mũsyĩ wa Mũtanu Nzomo kũvika vaa kũtanĩa ũsindi wa mwana woo ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa Moi Girls mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũtanu nĩ ũmwe katĩ wa amanyĩw'a ala methĩwa na thĩna wa kĩkonde na ũneekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya Form 4 KCSE mwakanĩ wa 2020. Mũtanu anakwatie alama ya A ĩngumye. Nĩnaĩ na A minus 79, nĩnasomeaa Moi Girls School Nairobi. Nĩngwĩw'a nĩ na ũtanu mwingĩ kũkwata marks asu nĩnakwatie nũndũ yo ti rahisi. Na kũlingana na ũla kũnaĩ na COVID, na twĩ na sukulu mwei mũonza two mũsyĩ, nĩtweteelete kwĩka mũtiani, na asyai maitũ, okay, plus kwakwa nyie nasya nĩ mũvea kwa asyai makwa nũndũ inyakwa naĩ supportive, anaĩ vau anambĩa nĩsome, anahakikisha nĩkala focused na kwa sukulu yakwa Moi Girls School Nairobi, manandetheesya mũno. Alimũ makwa manaĩ vu supportive. Mũtanu nĩwaweta we mwene ta weeyĩtĩkĩlile na kwĩthĩa ainengwa ũtethyo nĩ asyai make na alimũ ma sukulu ũũ wa Moi Girls nĩkw'o kwatumwa avikĩĩa na kũvĩta. Nĩna, okay, ndinendaa kwĩthukĩĩsya. I was, nĩneew'aa, ndisĩ, metawa mavũĩ ma nda. Nĩneew'aa, yani, mavũĩ mambũlũkĩte, ndokesa ĩtha nditonya kwĩka ata, kwĩthukĩĩsya news ii. So I walked away from TV, na wesa ĩtha ndikwenda kwĩthukĩĩsya, but nĩ ta ngwenda, ti ta ngwenda, no ngwenda kũka kwĩthukĩĩsya, ti ta ngwenda kwĩthukĩĩsya. But the time ĩla results sinawetiwe ũu, nĩnaĩ ovisinĩ, nũndũ ndinenda ĩkala nyũmba. Nĩnakũlasya my colleagues, "Weew'a ũũ, weew'a ũũ akĩwetwa? Ũũ nĩ ati ti ta we?" So I was not expecting this, but nĩnaĩ na hopes. Ngũmũ congratulate mwana wakwa nũndũ wa kũnĩmake kwĩtha nĩ among the parents ala makuwa mena mũyo, extreme happiness nũndũ wa kũkwata marks ala ũnakwatie. O ĩngĩ nĩwamakũlya amanyĩw'a ala matanavikĩa na kũkwata alama ila manendaa kwĩtĩkĩla maũsũngĩo moo na kwĩkala mwĩkalĩle mwaĩlu. KCSE kwĩna institutions ingĩ, kwĩna polytechnics, kwĩna, yani, ti mwisho wa kũthilea ũthika university, obvious twĩthi onthe university, na ti mo mambe kũkwata kĩla manakwatie. Kwoou maĩlĩte o kwĩtĩkĩla na makwendeea na maisha ma join polytechnic isu, institutions ingĩ, makwanzĩa wĩa. Ĩĩ, na methi vaasa nũndũ vai na haja kwĩkala mana kana kwanzĩa kũlika syĩndũnĩ ingĩ sitomatethya. Yu Mũtanu eyũmbanĩsye kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kũsomea maũndũ ma mĩao, naitũ kuma vaa vilingi wa maũvoo twĩmwendea mwĩkalĩle mwaĩlu na ndoto yake kwĩanĩa. Onesmus Kyalo, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Kitui.